Ja sam se držim ovdje. Bez toga, ne diraj me. Ovo je javna površina. Imam pravo tu biti, ovo je javna površina. Možda si ovako maneken, Anti? Ne, nisam maneken. A dobro, mislim, ne mogu onda od tebe uzeti izjavu, samo da ne stojiš kao statua i... Aha, izjavu. Pa možeš, ono. Može. Mislio sam da ćeš me i ti tjerat kao i Ma ovo. i ja. Dobar dan. Evo ga. Naravno. Imam vodu. Daj ću se malo. Koga? Sad ćemo tako razgovarati. Da. Ako želite, evo skinut ću povez da me utvrdite identitet. Aktivisti iz građanske akcije. Navikao sam na policiju, nemam ništa protiv policije, ni ovog festivala, nego protiv gradonačelnika Milana Bandića. Jer je ovo istina, nažalost, a Bajić ništa ne poduzima. Kao što znate, i Sanader slobodno šeće, pa i Bandić. Gledajte, nemam ništa protiv vašeg festivala, nego protiv Milana Bandića. Čast mi je pozdrav. Ne diraj me. Ovo je javna površina. Pogledaj koliko kamera snima. Ovo je javna površina. Gospodine gradonačelniče, što imate za reći na ovo? Koliko ste Bajiću plaćate? Koliko Bajiću plaćate da ne završite u zatvoru? Koliko Bajiću plaćate? Koliko Bajiću plaćate? Da probate super obroke i da dobijete nešto. Koliko Bajiću plaćate? Inače na ZGVG... Evo ga čovjek sa preko 200 kaznenih prijava. Proizvodi koji su, kako se vani kaže, cruelty free. Pozdravlja vas građanska akcija, sjećate se? Ne samo prema životinjama. Aha, Radio 101. Domu umirovljenika. Na našem ZGVG festivalu, dakle, su etički osviješteni, brinu za okoliš, brinu za kompletnu zapravo našu okolinu i kupnjom bilo kojeg proizvoda odnosi prema našoj planeti. Dakle, još jednom vas pozivam da kad uglaznite da se puno počastite da sudjelujete u nagradnoj igri i da svojim prisustvom sudjelujete zapravo u međunarodnoj brizi prema... Vidimo se uskoro! Vidimo se! Pozdravlja vas građanska akcija! Građanska akcija vas pozdravlja! Da. Vidimo se uskoro! Ovo vam je zadnji mandat! Javite se onome ko vas plaća. Pa vaši me plaćaju, vaši ljudi me plaćaju. Grad Zagreb. Holding.